Komandu Jerál PNTL orienta Departamentu Investigasaun Kriminál Nasionál kaptura amu falsu ne'ebé durante ne'e habosok sarani sira ho sira-nia doutrina. No Departamentu Investigasaun Kriminál Nasionál kaptura ona amu falsu hamutuk sira na'in-lima no lori mai ona komandu hodi hato'o deklarasaun. Komandante Jerál PNTL Komisáriu Jerál Polísia Henrique da Costa informa, komandu bolu ona amu falsu sira-ne'e ba Departamentu Investigasaun Kriminál Nasionál hodi halo identifikasaun, depois aprezenta ba Ministériu Públiku mak deside. Ita halo identifikasaun, depois ita sei aprezenta ba Ministériu Públiku, depois hein orientasaun sira. Ne'e kompeténsia polísia nian, polísia nian, iha ne'ebá tenke Kódigu Prosesu Penál fó dalan ba polísia, para atu nune'e bele halo ida-ne'e. Atu sira-nia krime? Tanba husi sira-nia buat ne'ebé maka sira publika sai ne'e, ameasa mós ba iha sira-nia an, ameasa mós ba iha ema seluk. Entaun, prevensaun polísia nian hala'o ida-ne'e. Tanba se ita la halo medida ida-ne'e, depois ema seluk bele sai fila fali vítima ba buat ne'ebé maka sira publika sai ne'e. Ita mós komunika ona ba iha kardeál, liuhusi kapilaun Polísia Nasionál Timor-Leste nian, para atu nune'e husi igreja mak komunika ba malu. Depois sira hodi haree fila fali iha ne'ebá, oinsá. Mas medida ne'ebé maka polísia halo ne'e la depende ba iha keixa ka buat ruma ne'ebé husi parte Igreja Katólika nian. Ita halo ne'e para prevene. Mas karik hanesan ba futuru maka husi parte igreja hato'o fila fali keixa kona-ba seluk ruma, ita sei kontinua. I ita mós buka hela sira vítima sira ne'ebé dala ruma keta hetan ameasa husi parte balu maka sira hodi hala'o ida-ne'e karik. Será que sira ne'e padre duni ka lae, ou sira ne'e ho sira hakarak rasik duni sira ba ka lae, prosesu ne'e sei la'o. Tanba ohin ita foin inisia, iha ona ema balu ne'ebé maka ita foti ona sira-nia deklarasaun, mas kontinuasaun ne'e depois ita sei haree. Husu ba iha ita-nia komunidade sira, para atu nune'e buat ne'ebé maka polísia inisia ona ninia prosesu ne'e, husu para atu nune'e sira labele halo fila fali julgamentu ruma iha sosiedade ka komunidade ne'e leet, dala ruma ba estraga fila fali família sira-ne'e ka, ou dala ruma sira-nia oan ka sira-nia família ruma sira ba ameasa ka, ou soe piadas ka, la presiza, husu ba ita-nia instituisaun, ita hala'o ita-nia prosesu, depois maka sira bele rona rezultadu iha loron ikus. Enkuantu Koordenadór Igreja Katólika Karizmátika Timor-Leste, Padre Falso Elder Matias esplika, razaun sira harii igreja foun ho naran Igreja Katólika Karizmátika Timor-Leste, tanba Igreja Katólika no Estadu ka haruka amu belo mai fali Timor-Leste. Maibé to'o ohin loron Igreja Katólika no mós governu seidauk foti desizaun ida atu ajuda ami hodi fila fali amu belo mai iha Timor-Leste. Tanba ida-ne'e maka ami ladún aseita, ami ladún kontente ho ida-ne'e, entaun ami foti ami-nia desizaun katak ami tenke moris sai husi Igreja Katólika no harii rasik ami-nia igreja, nu'udar ami-nia solidariedade ba iha amu belo. Ha'u sente ba informasaun ida-ne'e ladún loos, tanba ami-nia igreja nia naran ICTTL, Igreja Katólika Karizmátiku Timor-Leste. Kuandu iha liafuan Katólika, signifika katak ami-nia fundasaun, no mós be ami-nia fundadór Igreja Katólika Roma maka nia mak antigu, no ami sei kaer nafatin ninia doutrina fundamentál husi nia. Maibé ami iha ne'e nu'udar Katólika independente, ne'e signifika katak ami moris husi ami-nia an rasik, husi ami-nia identidade Timor-Leste. Katólika independente signifika katak ami fiar metin no laran metin ba kultura no mós sistema fiar Timor nian mak ami hakarak aprezenta tomak ba iha igreja ICT ba oin. Tanba ida-ne'e mak ami hakarak igreja ne'e tenke mosu para bele akumula movimentus espirituál sistema fiar ne'e tomak atu kolabora iha igreja CTTL nian ba iha oin. Kalau sai husi Igreja Katólika, ha'u sente ba ida-ne'e la'ós be hanesan desizaun ida ne'ebé loos. Tanba Katólika signifika katak ita, Katólika ne'e maka antigu maka Igreja Katólika Roma. Ne'ebé ita labele sai husi ne'ebá. Ita ne'e hanesan ida de'it. Nune'e mós komunidade ne'ebé deklara sai vítima husi doutrina falsu ne'e, liga ho ninia foto ne'ebé virál iha média sosiál Facebook katak, la'ós ninia inisiativa hodi tama iha igreja foun ne'e, maibé tanba nia hetan moras, mak haruka sira reza ba nia moras ne'e. Maibé bainhira to'o iha ne'ebá, padre falsu sira-ne'e hamulak tiha ba batina hodi fó nia hatais, bainhira nia hatais tiha, sira hasai fotografia. Hatais batina mean ne'e, la'ós atu kontra fali igreja ka. Ohin mós ha'u bá ko'alia padre Benito. Ha'u deklara ba padre, amu deskulpa, ha'u loos, amu sira loke Facebook, hetan ha'u-nia foto, ha'u ohin, ema barak kritika ha'u dehan ha'u kontra Igreja Katólika, la'ós. Ema bolu ami bá reza iha Becora, reza para dehan atu kura moras nian, rituál. Mas ternyata ami bá to'o reza, sira haruka ami hatais batina ne'e, be dehan batina imi hatais de'it, la problema ida. Hatais tiha hotu nia foto tiha, nia kirim ba média ami la hatene. Kirim ba média ami la hatene, ami loke fali, sira loke Facebook mak hetan fali mak, husu ha'u mós, ha'u mós bilang hela, ha'u la hatene, ha'u dehan, ne'e ha'u la hatene ida. Be agora, ami bá fatin ne'e, bá, dehan bá reza, tujuan bá reza, atu sai di'ak ne'e, atu ita bele kura moras, bele halo buat hotu. Agora sai fali ne'e ami la hatene. Ami reza, reza ne'e tujuan para, reza ne'e para atu bele kura moras. Hanesan loos reza fali be, oin seluk la iha reza, ami aman Ave Maria, tersu, ne'e ha'u la hatene, ne'e husu nia. Karik sira esplika ba. Tujuan ne'e, ha'u la hatene. Hamulak tiha sira fó ba ami, ami la hatene. Ne'e mak ha'u ohin dehan ha'u hakarak, ha'u la hakarak ida, la ta'uk. Tanba buat ne'e kan sira ta'uk, buat lulik mak foti mai. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.